وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir enn prediksion ki finn fini arive e li pe anpire de zour an zour. لا يأتي زمان إلا والذي بعده شر منه. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pena okenn lepok ki pou vini exsepte ke le landime li pou pli pir ki lavey. Dan tou le sans di mo, dan laspe moral de lindividi, oubien lavi sosial, lavi ekonomik, lavi spiritiel, lavi reliziez, relasion familial, relasion vwazinaz, tou kiksoz li pou anpire, li pou sanze pou le pir. Azordi, frer an Islam, pandan ke nou pa pe port atansion dan nou kominote, rekor konsernan divors. Kan nou pe koz divors, ki nou pe dir ke destriksion de sa selil familial. Madam, souvan defwa, apre divors, li koumans trene partou. Lafami ki ti akeyir li, li koumans vinn lour pou lafami. Apre enn divors, zanfan, kouma dir, vinn anplis dan lavi enn dimoun. Zanfan res lor sime. Papa pe travay, mama pa kone kote, zanfan res lor sime. Rekor dan lakominote mousalmann. Delinkans, kantite mousalmann, zenes ki dan prizon pou tipti e gran kiksoz. Krim, vol, vagabondaz, ou bann zenes dan prizon oubien dan ladrog. Ou finn fek tande laont lor lakominote, dan enn fason de parle, kan ou trouv pa enn, enn lekip madam mousalmann pe tom dan sa bann kiksoz ki haram. Zanfan pe perd dan perdision. Travay nou pa pe gagne. Petet dimoun pa kone. Parski ou enn mousalmann, komie ou gagn travay? Sipozeman, pou et ekitab, ou reprezant 18 % dan Lil Moris. Dan enn fason zis, si ena 100 travay, bon, nou pa expect ki nou gagn 18 pos dan sa 100 travay. Me omwin enn dizenn. Me selman lor 100, parfwa rekritman, ou gagn enn mousalmann. Me selman nou pe kontign viv parski nou pa pe gagn letan pran kont sa kiksoz. Nou pe gagn letan avek lezot kiksoz. Swa ki nou penalize dan sa fason. Oubien kan ou trouv enn zenes dan sa Lil Moris, linn aprann, so paran sakrifie, inn fer li pran leson, Form 5, HSC, pa kout 5 sou sa, kout de santenn. Par leson, parfwa li vinn 1200 a 1500 roupi, kan o nivo HSC. Fini fer sa, ale al rode, al tal Lamek, fami gagn maltrete, al tal Lamek, sosiete gagn koze kouyon, pou ki li kapav avoy so zanfan liniversite, pou li kapav gagn degre. Parski zordi, avek Form 5, ou pa gagn travay, petet kapav pas balie dan magazin, wi, ou kapav gagne. Me bizin degre. Abe dimoun la inn avoy so zanfan pou ki li asiz dan lakaz, li pa gagn travay, linn fini fer aplikasion 50 plas. Allah tousel kone ki rezon li pa gagne. Si li gagne osi, par exanp, si li finn fer angle, franse oubien size akademik, li pou gagn supply, li pa pou vinn full-time teacher li. Supply, parski mazorite dimoun ki supply mousalmann. Kan anvi pran li, kan anvi fou li deor. Nou pe kontign viv, nou pa pe pran konsians de sa kiksoz. Kan nou get nou zenes dan masjid, Fajar, oubien dan sa bann ler, eksepsion Baitul Nour, hein, alhamdulillah, ki ou trouv ler Maghrib ranpli ar zenes. Alhamdulillah, Allah rekonpans tou bann ki pe fer zefor. Me kan ou get namaz Fajar dan bann masjid, ou pa trouv zenes. Zenes inn negliz swalat. Zenes lor sime. Zenes dan lezot aktivite. Namaz pena. Nou zenn pa dan din. Divors, delinkans, pena travay. Politikman, ou pena okenn valer ou. Politik pa bizin ou aster. Lontan ti bizin fer koalision. Ou ankor rapel ti ena parti politik, parski ti bizin parti politik pou kapav gagn eleksion, sirtou dan bann lavil. Zordi pa bizin parti politik, Moussalman, parski zot pa fer lepwa. Pena. Politisien aster, pena okenn konotasion islamik, oubien pena okenn, vedir, pou vinn defann, ou tande sa kalite langaz la pou defann lakominote, ou politisien mem nepli koz sa langaz la, parski ou pena okenn valer, mem o nivo politik. Ou pena okenn valer, mem o nivo ekonomik. Lontan, Lari Desforges, ena zis Moussalman ki ti pe, vedir, for. Dan Lari Royal, Moussalman. Dan bann arkad, Moussalman. Azordi, ou krwar sa ou? Yer, bann informasion ki vini, al gete ki kominote pe revinn fer enn retour. Kot Moussalman inn sitie, kot lezot kominote, la, dan enn lari dan Port-Louis, sipa konbien magazin, vedir, nef. Kisannla inn ranpli sa magazin la? Lor 50, ena de Moussalman, 48, enn lot kominote. Savedir, ekonomikman, ou pe degringole. Politikman, ou napa exis. Relev napa ena. Sa se enn de bann, vedir, kiksoz ki selwi ki anvi trouve, pe trouve. Pardesi la, pardesi tousala, ou bann madam pe galoup dan longanis. Ou bann ser pe galoup dan lasorselri. Miadi sorsie pe amenn rol pou kapav explwat ou, pou tir larzan ou. Dokter, inn aprann 10 an li. Li pran 1000 roupi, 1500 roupi, 2000 roupi. Dokter san savat, san soulie, li pe pran 5, 7000 roupi enn sel kout li. 7000 roupi pou lir. La enn ka vinn, enn ka la, la enn ka live. Enn dimoun al tir diab lor enn dimoun, inn donn li enn preskripsion. Lir gramatin set fwa, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Sunna sa, bizin lir lematin. Nou par nom Allah, selwi ki par so nom, pena okenn kiksoz ki kapav fer nou ditor dan lesiel e dan later. Lir set fwa. Konbien ou kont bay? 7000 roupi. Savedir enn kout zikar, 1000 roupi to donn mwa. Set kout, mo dir twa, to donn mwa 7000 roupi. Sa se halat Moussalman. Avek tou sa fitna ki pe deroule, avek tou konplo ki pe fer dan ou lekol maternel, demin pou ena curriculum pou sanze. Marke bien ki mo pe dir ou. Pa ghaib sa. Marke bien, demin pou ena sanzman dan curriculum, pou bizin, ou zanfan pou bizin aksepte ki lomosexualite se enn drwa imin. Pou vinn lesbienn, se enn drwa sa. Pou sanz relizion, enn kiksoz normal. Pou aksepte lindesans, enn kiksoz normal. Pandan tou sela, ki nou pe fer? Nou pe lager lor Facebook. Nou pe lager lor Facebook. Nou pe diskite lor Facebook. Nou pe fer deba lor Facebook. Nou pe invite pou gete kisannla pli for. Sa li feb sa, sannla ki for. To for, vini nou debat. Sa ki nou pe fer. Kestion, nou et konstriktif. Nou rasionel dan nou rezonnman. Wi, laverite li kler, foste li kler. Si arive enn kiksoz ki pa pe tourn ron, ena kit erer, eski Lislam inn dir nou res trankil? Non, bizin koze. Bizin ordonn lebien, anpes lemal. Me selman ordonn lebien, anpes lemal, ena boukou fason fer li sa. Eski la ou trouv dan lemond, dan Larabi, dan Lenn, dan Sid Afrik, dan Lezip, eski ou trouv ki ena la enn rasanbleman, bann partizan, sannla partizan, sannla partizan vini, de alim asize fer deba lager, ou trouv sa lor Facebook, ou trouv sa dan masjid, ou trouv sa dan bann hall? Non, zis dan Moris ki ena sa. Zis dan Moris ki nou pe ankor pe lager, deba. Si vreman ti enn kiksoz ki ti konstriktif, ti bizin fer li, pandan konbien tan pe fer deba dan Lil Moris? Deba challenge, mo challenge twa, to challenge mwa. Konbien tan nou pe tann sa verb la pe resite? Konzigezon, je te challenge, tu me challenges. Konbien tan nou pe fer sa? Eski kit Sunnat Jamaat avek deba inn sanze? Azordi mo tann sa la, salam la, ashhadu an la, mo sanze, mo sanz mo. Eski ou tann sannla inn sanz mo avek deba ou? Eski ou trouv? Sunnat Jamaat inn disparet? Eski bann Sunnat Jamaat ki pe gagn exitasion pou fer deba, eski zot inn trouv Tawhid inn sanze kan zot inn koze? Gro, gro deba, explikasion pe fer, pe challenge. Eski sannla enn sanzman inn vinn isi, sannla enn sanzman inn vinn isi? Apart perdi letan, apart sem konfizion, la mo fek trouv enn post. Allah rekonpans sa frer. Li finn montre so netralite. Vinn lor enn paz Facebook avek tou estim. Allah konn mo leker sinser. Pou sertin bann frer ki dan dawa, ki pe fer zefor, ki pe fer zefor ki mwa mo pa pe fer dan sertin kiksoz, me selman parfwa, ou ariv lor enn paz Facebook, enn text, ekout sa text la. Mwa, mo nouvo, mo enn novis, premie, apre enn mwa la, mo rant lor Facebook. Mo lir enn text, tou bann savan finn tom dakor ki gagn drwa ador enn lot apart Allah. Sa kalite text la ena la. Parski frer la, ki Allah konsolid li, donn li Jannat, donn li lasante. Li, dan so lespri, sa pe koz avek enn zistwar ki pe koumanse depi Zanvie pe vini, be mwa, mo pa konn Zanvie mwa, mo konn aster la mwa. Text la ki pe dir la. Oh, be entel inn dir tou bann savan inn dakor gagn drwa pas par dimoun mor, be mwa ale. Get ziska ki nivo ki deba pou al fer la. Ziska kot sa, sa pe al gagn destriksion. Se pou sa ki enn frer dir, bay, pa zis met text arab, ou bizin explike parski dimoun inn tom dan konfizion. Ena de kiksoz. Ena enn fer deba ki nanye pa sanze. Me selman pa anpes mwa explik sa ki mo'nn konvink. Wi, pa gagn drwa ador dimoun mor. Napa gagn drwa pas par intermedier. Sa se mo konviksion. Mo ena tou drwa, liberte fondamantal antan ki enn et imin, antan ki enn sitwayin de lil Moris, antan ki enn mizilman, pou explik sa ki mo'nn konpran. Twa, to'nn dir to gagn drwa ador dimoun mor, oubien ros, oubien dibwa, to explike. Lepep, li, li swazir kisannla make sense dan so parol. Alhamdulillah, problem la terminn lamem. Sa pa amenn nou pou nou fer divizion, pou nou zoure, pou nou mank respe, pou nou fer lalwa di pli for, mwa mo pli terib, twa to feb, mwa mo for, pou Seytan pa manifeste dan mwa. Ou explike? Kot problem? Explike bay. Me pou kontign lan 2023 avek tou sa lamerdman la, nou ankor pe lager, nou ankor pe pran plezir. Mo exit li, mo pran plezir. Parfwa arive, sertin bann frer, mo dir, mwa, kan mo rant lor tel paz, mo tann enn parol traver. Mo pa pe kone, pe koz pou mwa la ou pe koz pou twa la? Me sa kalite travay la nou fer avek sa zouti ki apel rezo sosio la. Nou kit bann zafer la, vedir avek mix signal, pa kone, pe koz pou entel, pe koz pou mwa, pe koz pou li, ki mo'nn fer? Me mazinn sa lamas inosan la, li. Li pe fer rebound. Sannla pe dir sa, sannla pe dir sa. Ou'nn koz lamwatie koze kan lot kote replike avek 50 kalite doutans. Lerla, mousalman la, li, li pa pe kone ki li pou fer la, li. Ki li pou fer la, li? Vre, pa vre? Abe, sa pe montre nou, frer an Islam, dan Lislam, bizin bayan, innama anta nadhirun wa bashir. Averti, montre ki Allah inn dir, explike, fer bayan. Me arete avek sa deba, si vreman deba challenge ti enn kiksoz profitab, twa, to fek leve yer 4 er, mwa mo fek leve yer 4 er, bann oulama dan lemond, sa va fer deba, sakenn ti a manz zot kamarad. Me pena, pena. Ki ou bizin fer? Fer ou leson. Aret diskite. Aret met sa seytan la dan nou, mo pli for ki twa. Mo ena pli boukou liv ki twa. Mo ena pli gro sertifika ki twa. Mo pli konn koze ki twa. Mo ena pli boukou swiver ki twa. Mo bizin defann mo lintere. Mo bizin defann mo bann swiver. Arete ar sa. Nou travay pou fer Allah plezir. Nou travay pou propaz laverite. Biensir, mwa, mo pou explik sa ki mo'nn konvink. Nou bizin demann direk avek Allah. Parski Allah ki'nn dir dan Koran. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn montre. Dimoun mor, non, pena okenn plas dan Koran ki'nn dir demann ek dimoun mor. Parski meyer ki dimoun ki finn fini kit dounia ki anba kabar, bann profet. Zame Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, finn kriye Ibrahim alayhi salam, dir Allah, Zame Abu Bakr finn dir, "Profet, kot to ete, dir Allah pou mwa." Sa nou konviksion. Pli sakre ki bann wali kisannla? Jibril, anz. Zedi, lindi, zedi, bann anz pou mont kot Allah, Allah pou koz ar zot, mo pa profit lokazion. Dir anz, to pe al kot Allah la, dir Allah pou mwa, mo malad, dir li geri mwa. Si bann awliya tande, be anz la tande. Ou pe dekret kelkenn awliya, me sannla la pena diverzans, sa anz sannla la. E si Allah la, taler li pou zwenn Allah la, Allah pou koz ar li, kot to ti trouv mo kreatir, ki li pe fer? E profit enn kout anz. To ti avek mwa, to kone ki mo sitiasion, profite nek dir Allah, kone li dan problem. Fer enn ti, donn li inpe shifa. Eski Allah inn montre nou pou koz avek anz, zot pli pros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Zot napa fer pese, zot napa fer erer. Zot fer zikar 24/7. Se pa kreatir pli apropriye pou koz ar li, pou dir demann Allah, be eski dan Koran inn dir nou sa? Eski dan hadis inn dir nou sa? Nou pa bizin al fer deba. Li tre kler sa bann rezonnman la. Zame Allah pa kontan nou dibien. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa kontan ki nou dwa aksepte. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir kan to ena pou demande, pas par anz? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir kan to ena pou demande, pas par mwa? Wi, kan li ti vivan, sa pena okenn dout. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wi. Kan li ti vivan, nou demann avek li. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam sakre? Wi. Nou sers barakat. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ankor vivan, atraver li, bann sahaba ti pe sers barakat, tabarrouk, avek lekor moubarak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pena okenn diverzans lor la. Pena okenn problem lor la. Me Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki so lansegnman li? Li dir nou, "Idha sa'alta fas'alillah." Kan to ena pou demande, demann avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou explike, avek tou respe, nou pena pou pran plezir, nou pena pou ridikiliz kelkenn, nou pena pou tir defo, nou pena pou ris mama dimoun ladan, ser dimoun, oubien intel. E dayer, enn parol inzis, Allah kont lazistis. Eski Larabi pe pey dimoun pou vinn fer dezord dan Lil Moris? Nou pa fer sa. Pey Allah. Larabi ena so problem. Nou pa fer halal vinn haram. Nou pa zistifie tou gonaz ki Larabi pe fer, me selman kan inzistis, pa fer inzistis. Okontrer, Larabi pe donn modord bann travayer ki travay lor nom Larabi, napa vinn fer dezord dan zot pei. Napa vinn diskite, diviz oumat. Sa se modord ofisiel. Napa fer lager ant mousalman. Sa se modord ofisiel. Kan ou pa kone, napa koze. Alor donk, frer an Islam, napa rant dan sa zwe la. Napa rant dan sa zwe. Napa fer lennmite. Ou finn trouve bizin ador dimoun mor, ou finn trouve ki pa gagn drwa. Laverite li kler, me selman nou, nou mousalman. Petet ou ena konfizion. Petet ou dimoun la, ou savan ena inflians ou, ou pa'nn kone, ou pena konesans, ou ankor pe serse. Pa anpes nou ki nou leker ansam. Pa anpes nou ki nou respe enn a lot. Pa anpes nou kan to kriye ayo, mo ed twa. Kan to bizin manze, mo donn twa. Kan mo dan difikilte, to ed mwa. Kunu ibadallahi ikhwana, res touzour frer. Napa divize. Fatafshalu, nou pou fayir. Tou nou lafors pou diminie, samem ki'nn ariv nou. Sitan nou pe divize. Pa bliye sa lexanp 200 milion mousalman dan Lenn. Koumadir poul pe bek zot, pe manz zot. Enn lafors zot pena, parski zot finn fini fer sa ki nou pe fer zordi. Zot manz sakenn enn, enn a lot. Zordi, zot koumadir bout an bout, touy zot, kraz zot masjid, touy zot imam, abiz sexielman zot tifi, zot madam, kokin zot drwa. Parski kifer, sa se sunnat Allah. Wala tanaza'u, napa diskit pou nanye, fatafshalu, zot pou fayir, wa tadhhaba rihukum, e zot lafors pou diminie. Nou fer dwa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala gid mwa, gid ou, gid sa bann frer. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala reini nou leker. Nou fer dwa ki laverite prevalwar. Laverite, sakenn bizin explike. Les dimoun swazir. Mo pa ansarz ou laservel. Si ou trouv mo parol ena konviksion ladan, ena klerte ladan, ena laverite ladan, aksepte li, swiv li. Si ou trouve ki mo pe koz manti, be mo pa profet mwa, be ou bizin kontign serse. Nou fer dwa ki Allah reini sa leker, sa oumat, reini nou, rasanble nou. Ki Allah protez nou kont shaytan, ki pa les shaytan diviz nou. Pa les shaytan parmi insan e djinn diviz nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala retourn nou izzet. Ki Allah subhanahu wa ta'ala desann so barakat lor nou, nou arete avek sa bann zistwar ki pe fer la. Nou tou enn sel lekor. Nou tou enn sel mousalman. Nou dimoun mizer, pena akida dan dimoun mizer. Kan li pena manze, mo pa pou dir li, "E ki akida to ete?" To mor san manze si to pa dan mo akida. Mo koz koumsa, nou koz koumsa. Eski nou le nou vinn koumsa? Tifi la, zanfan la, yetim. Non, be to papa ki ti ete? Wahabi? Non, be mor san manze. Ou anvi vinn sa nivo la? Ah, twa to swiv bann intel, Sunna Jamaat, twa, be mor san manze to isi. Ou ti kontan nou vinn koumsa, frer? Oubien ou trouv ou zanfan pe et agrese lor sime. Ou trouv li mousalman. Nou pa dir li, "E, kouma to apele?" Parski pa zis enn insan, li pa get relizion li pou sov enn dimoun. Ena insaniyat dan li. Me selman ou plis soufer kan ou trouv ou frer pe et abize, pe et agrese. Eski nou le vinn sa nivo la, kan li pe gagn bate, gher kom pe bat li, nou dir li, "Non, ki to akida?" Pou mo kapav sov li. Parski ena pei inn ariv koumsa. Ena pei inn ariv koumsa. Dan enn pei kot la ti ena de pei, enn mousalman, enn gher kom, ti pe lager. Sa avion mousalman la inn touy sa larme isi la, enn miadi satanik, li leve, li dir, "Non, sa pei mousalman la bizin konpanse pou sa lavi sa moushrik inn mor la." Ou anvi ou vinn sa nivo la, kan ou trouv Allah detrir enn pei mousalman, fodre ki zot merite avek Allah. Me eski nou lor lalis? Ou deside ou, ou anvi, si pa anvi vinn lor sa lalis la oubien non. Pa rant dan travay shaytan. Pa rant dan piez. Parski deryer tou dimoun nou pa kone ki ena. Deryer tou dimoun nou pa kone ki agenda. Ki lintere ki ena deryer la. Politisien, finans, pouvwar, pei etranze, nou pa kone. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala reini nou leker, pardonn nou, nou tou fer erer. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala ramenn nou tou a la rezon. Me zot ki bizin pa soutir bann ki pe fer dezord. Zot ki bizin pa soutir bann ki pe fer dezord. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Vwala enn prev, kat tifi mousalman, kat tifi mousalman, mafia ladrog. Zot paran, zot figir, kouma paran la pou montre so figir demin, lor sime? Kouma sa mama la pou marse lor sime? Kouma sa papa la pou marse lor sime? Kouma mousalman ki pe viv, ki pe travay dan lanvironnman, li tousel mousalman parmi sa bann gher kom la? Kot li met so latet zordi? Kouma li azir, kouma li fer fas sa sitiasion la? Eski enn plezir pou nou sa? Me sa pa enn fleo sa? Atraver ladrog, dimoun kit din. Atraver ladrog, dimoun pou al ver shirk. Parski ladrog, se enn louvertir ver tou sort kalite kalamite. Kan ou dan ladrog, ou fer namaz? Pa pou fer namaz. Kan ou dan ladrog, ou pou fer dibien lor later, ou pou fer dezord lor later? Eski droge, vander ladrog, ena konn relizion li? Li gide par relizion? Li pena relizion li. Li pena relizion li. Alor donk, nou bizin protez noumem, protez nou zanfan, protez nou bann frer, ser. Trouv bann alternatif. Parfwa, shaytan, li rod met zistifikasion. Me non, me kifer li bizin ena loto, mwa ki mo pou fer, mo res koumsa, mo bizin vann ladrog pou gagn loto. Trouv bann alternatif pou sa zenes la, shaytan pa anbet li. Pou dimoun pa anbet li. To pe travay, to pe gagn 2000 roupi lapey, vinn ar mwa, zis to pran sa, zis to pran sak la, to avoy laba, mo donn twa 5000 roupi. Pran li la, Plaine Verte, depoz li Site Martial, 5000 roupi. Kan mo pe koz ar ou la, mo pe koz ek prev la, hein. Bay la pe dir, enn mwa mo bizin travay, mo pas kouma lisien dan lame mo patron pou mo gagn 7000 roupi. Me 5000 roupi, mo pran enn tant, kisannla pou kone ena ladrog? Abe, ki nou bizin fer? Nou bizin trouv bann solision pou sa frer la pa vinn viktim, bizin donn li loportinite pou travay. Bizin deklans bann oportinite. Savedir nou bizin revinn for ekonomikman. Nou bizin kre travay, lanplas nou kre lamerdman. Nou bizin kre travay, kre loportinite pou nou bann ser. Lanplas rien a fer. Lerla mem ki lerla shaytan dir, "E, to pe dormi koumsa, hein, get to pe abiye, lot la pe al lotel, lot la pe met lor Facebook, li pe vwayaze, to pa ti kontan koumsa, to isi." Nou bizin kre loportinite. Lakominote bizin trouv bann mwayin pou alternatif pou nou bann zenn napa tom dan sa sime la. E dernie mesaz pou azordi, frer an Islam, nou'nn fek koze. Nou'nn koz ki curriculum pou sanze biento. Ou'nn tande ki'nn arive dan Lezip. Parski nou bizin konpran, laplipar pei arab pa dirize par Arab. Sa fodre ou enn inbesil, ou napa konpran nanye. Tou pei, laplipar pei arab, laplipar pei arab gouverne par Zwif, Yahoud. Sa ki ou trouv li, inn met li apel Abdullah, Muhammad, Ibrahim, tousala la, sa se bann, inn selekte zot, sa se bann pion de bann Yahoud. Pa mousalman ki pe diriz pei mousalman. E tou dimoun konn sa. Zis Morisien ki pa ankor konpran sa. Kan inn met ou minis, ki ou krwar, koumsa mem ou vinn minis laba dan bann pei arab? Kan ou finn prezidan koumsa mem? Non, ou bizin defann lintere. Ou bizin defann lintere sertin bann pei, bann pwisans. Kan ou trouv, kan enn gouvernman inn eli demokratikman, dan lespas de trwa mwa, devir li, tir li. Ki fer sa? Parski enn danze pou lintere X pei, Y pei. Tou kiksoz mars koumsa. Kan ou trouv enn minis dan Lezip, pei sipozeman mousalman. Wi, lepep la li mousalman, nou pena okenn dout ladan. Me selman kan li vini, li dir non, apartir la, la nouvo lalwa dan Lezip, pei arab, 85% mizilman dan Lezip. Koz arab, pli gran qari Koran dan Lezip, pli liniversite pli popiler, ki ena plis, vedir listwar, Al-Azhar, dan Lezip. Boukou bann gran oulama finn trouv sort dan Lezip. Boukou bann bon kiksoz finn arive, sahaba finn gouvern Lezip. Me azordi, lalwa inn pase ki lekol pa gagn drwa met jilbab. Pei mousalman. Pa gagn drwa met jilbab. Jilbab bann. Get kouma Franse kontan. Ou pe panse apepre sa, ou? Ou pe panse apepre? Be sa mousalman dan Lafrans la, kouma li kapav amenn lalit li, en? Me to pei mem pe fer sa. To pei mem finn cancel, be ki to vinn koz ar mwa dan Lafrans? Si dan Lezip, inn ras jilbab lor tifi mousalman, savedir tir haya dan li. Fer li abitie avek lindesans. Fer li abitie les dimoun get form so lekor, les zom etranze get form so lekor, so haya pe ale. Ou finn reflesi si demin ariv sa dan Lil Moris, ki la ni lalwa, ni travay, ni lekol, ni nanye, parski nou fer dimoun per avek nou jilbab. Me lor ki pwin nou pou al lager, en? Lor ki pwin nou pou al lager pou dir non, sa se nou drwa? Me ki to pe deklar pli mousalman ki arab, pli mizilman ki arab, arab la dir non, pena sa. Jilbab pena aster. Lor ki nou pou al lager? Lor ki nou pou al lager? Eski pou ariv sa? Sa pou depann ou sa. Si Allah so ed avek ou, Allah toultan pou defann ou. Me si ou lager ant ou mem, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou vers so rahmat lor nou, pa pou vers so proteksion lor nou. Seli ki konpran, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lagidans, seli ki pa'nn konpran, ki Allah fer li konpran, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.